YouTube телеканалда хит парад давом етеді. Біз маусым хитіге айланген ең яхшы кошык үшін сіздің ауызыңызды күтеміз. Бексотбек Абдуллаев, Армак, кошык коды 44, Икром Файз, Хамон, кошык коды 17, Фуркат Мачо, Я тебя люблю, кошык коды 46, Аида, дорогой, кошык коды 50, Шерзотбек, тутаршы кыз, кошык коды 1. Демак, азизлар, сізді ең севімні қонандангізні қолап, қуатлаш үчін зор имканият бар. Бұның үчін кошық кодын етіві хит парад телеграм каналымызге юбаршингіз мүмкін. Шашылың, сіздің ауазингіз мүхім. Ахамиятке еге.